Election mate kiligapor nang tibok ong song doan atum amithang asong aphan kache pahai ji aphan jakong chepheranga sai dengbom wangbom tanglo lason si nijang Karbi Anglong lakha sirkep amreng MEC constituency kapalo Doyangmuk Along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Japon C CEM bike rally lapen Doyangmuk Along BJP Mass joining ajaimek kedeng pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Dipupen bike rally aphan nangwek bom wangbom si West Karbi Anglong district alo Doyangmuk Along BJP Mass joining ajaimek dengpon labang so amai long aluhi amana ping pen kachi tongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Amar Singh Tiso MLA Dorsing Ronghang local MEC EM Rina Terang pi lapen MEC Pawan Kumar Rai lapen songalong kithe kiring atum chitongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Kewang Jilang Alam Mathaponsi Forest Reserve alo Arnam Tiplong along Kidoa Tumaphan Longli Pata Tami Ron Pompo Puta Chichak Pon Lapen Bihari Bongali Lapen Ki Kiching Lok Kaprek Non-Tribal Akhaya Tum Karbi Anglong Kido Thanga Kisung Avi Puta Than Pon Labang so Mass joining alo Congress APHL se atum mithang asong chi opon si BJP along chepok dun kachepok dun atum tangrum pet pen bang surihini avi cheji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen than pachini pon bonta ladak aphai ke ongnai ke Congress pen pusi pherang ke karjupan hut than pachini dun thu Sorong pindah Arnam Teplong ke Salam Kala CRF DC Council Jab Forest so possible itu Karbi Autonomous Council ke itu cinggai lo daking lo sudum sikit se awaleng tum sikit se lasi Forest Protection Ekating itu visa puripe longle pota ki ponjia khan inglong sudum khan anu pina lena tum khan ki dohe ka kan putom khan longle pota ki ponjia khan itu sayang den klem pon momno laben so sayang den kapitun je khan min kan siang do ni ladak anam diklong itu an awaleng tum khan mate inglong sudum khan longle pota ki ponjia khan lapchak pilol ben kita Kheroni pen Mohanteron Karbi Anglong live